Radio Best igana katonye zibiri turi mu rurembo rwambara ururembo rwa Kacebezi ururembo rw'Etara. Program yetu ni Shitama Kutebeze. Program eji neberi ya Radio West mbori rwa mukaga shaha munana kuza shaha munana n'icweka kandi nituretera abantu batari bamwe na bamwe abantu abo mbabine imbozi zitari zimwe na zimwe. Imbozi ezo ni imbeshengereza ngume muhuje mwege mube challenge ninga ni mumugire kimwakopaho biti hota kopa okabota urwa mukagoro natunga umugisha natayayisa omucyara ohenzere record mu Uganda omucyara ubwo nibamwita Glorious Betonde abantu binje ningira ngo mahuje mbe mwamushomereho mbe mwamuhurireho nika Radio West kakabareti twamubaretiro. Glorious ogu ani myaka 32 no mukazi nkwatabuta ashwirwa umushija we bamwita Vincent tumwesije abantu aba bari self employed ngana bekozesa. Glorious akashwirwa umushija we tumwesije tweta wedding 2013 okwa 5 2023 owabo inyamufumura 2018 okwa 4 2025 umwaka ogo ruhanga yabakoresha kutangaza we n'umushija we ahirwaro Eliane Okeya Fertility Center bazara abana mukaga konka umusandeje umwana w'umwe akaguruka. It is very unfortunate. Umuntu ahiroko noyebuza umuntu nozarota abana mukaga enda yawe niba ningana ki abana abo bambingana ki abana abo mbabeta ki ebuze ibyo inyenda ngo amatugawe akaramika radio yawe otakiha aha Radio West. Ebibuzo nibinji Glorious Answers azine ninyenda ngo mwakire program yitu eya Shitama Kutebeze oramukagoro kandi nyonzere mbijusiye ngo omwanju wa program eji nimbandi Anita Masika nakwakira Glorious program yetu Shitama Kutebeze. Shitama Kutebeze aharigana katonye zibiri Radio West gamba mpure bari kunyakira Anita nimbanza kwa kuraba hudikiza wa Radio West timwasiba muta amazina mwagahurira nibanyita Glorious Betonde wabagambira uganya mfumura Shema District. Tukazarwa turi abana omukayitu tukazarwa turi abana 10 abana 9 nondio wizara lya 5 mzire wanje bamwita mugenzi Betonde John kandi mama wanje ne Kinzara bamwita Mcyara Kemtoma Edwina. Nkashomera ruba rweta St Mary's College Rushoroza Kabare narwo naza St Paul's Senior Secondary School Bukinda. So mbone ngamba kuzara Kabare. Okay. Kuko baba bagambire embaga tukanga ma giveaway kabaho ibiro mukaga byo kwa 5 2023 mukabare. Ni wedding yanje yabaho 2013 byo kwa 5 2023 mwayishanga ngahina na Vincent bayishanga muri Mbarara District. Twena niyo twayishangire twakundana twayansima naye namusima twashara mutwayombeka maka numukora cyo muri Mbara. Nitu turi self employed ningashini twekoza ka family. Okay, amakamenje umukazi nongere cyo wasimira umushija agire cyo yakusima. Iwe nice cyo wasimira Vincent sarongo bwa hati Kina simira Vincent okutwariza hamwe n'ibintu bingi wonka kamusimiraho cyamani munonga kinamusimire kandi kinabenishaba n'umushija mbwena nchete nkabato abo mu rukegano baceta cyo mushija ari kam takunda kuyomba
Omushaija uri kusitama nawe mukagamba akakubuuza yeko tubizi kunani ntiise eki ate tubana ntiise eki ati kare atereka tusitame tukiganiireho kyaba kitahikire akugambira ati konka eki ati bano kitiisa ati konka tikirabe bati na bati wamugambira ukamusatisfyinga ningasho ukamugambira ukamushoborera nimwikirizingana. Kya kabiri omushaija ari kukunda bintu byo kugira kimbwenu byo kuyomba byo kuyomba timiyombi n'omushaija nk'oku muri kumanya ito abakyara bano bumwe nohurira we waruga nk'eyi waruga oine nk'ebyakuteganisa wahika ekiniga wakimarira omuka mumata ebikabura eby'amaka we yakureba ngu yakureba ngu onyigire nakunama ningasha kubuuza ati wabaki ati niweho mpaho niho uri kugira mbwenu ati at least mbwenu akabona omuntu wakukamfatinga ukahurira wagira tiristamana ukamugambira the problem ekyatuma mbwenu utashemererwe. Obufumbo bwawe bw'emyaka 2 omuntu nobasa describing ota oshangireyo expectations zawe z'omubiro oyine omu bufumbo zihikirire. Have you got any challenge? Expectations of course nka emyaka 2 tizikayikana zihikirira zoona Unga so far, of course, nimanya expectation, the first expectation in marriage, ninga shi kintu cyo kubanza omufumbo. Njamwe na nimushimanya it is no kuzara omushija. At least wazara omushija, then echompa at least that is the first expectation, ninga shi expectation yo kubanza. Then ekindi of course expectation yo ya kabiri. Of course nga obusinje omumaka nankani expecting a peace mwenu kurira mwenu manyamaka nago gari yaho tataita mawo kunairuka manya mpiguza ndabeho mwana that I was expecting a peace in the family and indeed njira so far no tuine emyaka 2 bateki ekonke kintakarebire butiyo mu myaka 2 ningira mazima tenshi kireba ndi nindeba tuine obusinje tutine shonga. So omu myaka 2 ukahikana okirenda ninga ukatunga munka challenges zo kugirenda abo kuba abantu abinje obwire bundi bashora bine mwenda by the way. How did it happen na side there? Well, okumuri kumanya byarahanga nano expecting echi then mukama na waine program yawe ni waine program ye of course ya mukama niyo program ya mani tokabasa kwesharamu nyonka emyaka 2 twatwahisa tukubitaka gizire mwana nisho ningira tukigumire konka tuina amasiko kandi tuina bwesije ntuza kugira ki ntuza kumbona okushaba ruhanga tuina bwesije mbwenu turi kumanya ngo ruhango atukolire ebyatukolire naza no kutuhereza abana then ku mini waru turi kushaba twashabire nyone kayanje nangwa nabanyabuzare bamwe na bamwe twabana nabandi aho nareba omu kwezi kwi 10 2024 nibwo ngirendege kaba tuwaza surprise mbere tikandenga naja mukama yagaruka meshara zanje nangwa kunagambe kabanza nacyunamaho naja nchanati kubangambire kahurira naja tinakikiriza naza nko mu marariro nka shatana ndi kutestinga shanga zona ziri positive uko tine no ronda kana mama kanje kozi kunagire kucebiza ba testinga banjango ya pregnant ngo ina nagira tinakikiriza nazo mu irwari rere ngo inenda nazo muri ya kabiri ngo inenda
yaza mu rya kashatu gendero nkahendera no mu rya kane icyo nshore ko kuba bintu yenda kabe yes aho kuba nkajya nti nangwa naba surprised cyandenga tinarinda nango n'umushija ngo hare yabiragire tinarinda ngo abanze yije namutera najya nti jorebe wamuyayo agamarwaro gona nkagataya irizo barimwe bangambira ngo inenda kanze kuriya utababambi kagataya izo nizo barimwe ko mushaha nke mwibiri zona nkana agamazira amarwarira wakubwine wambwine mwene papara nkane mba mbyine batiya bacimparuza usinzi bibika I know so natera umushija namujya nti jorebe twabugana no mu town arebe yabe nakora namujya nti jorebe mwereke papara mukwatse papara ntireba byo nagenda nashoma nawe yajya ataga namazima nti namazima ndikuwareba kunatayira amarwarira nagona bona bari kumparuza usinzi zimwe tuto twarinda twarinde ndayakura abazire tumwe bagamberaho bako bakabarwa prayer partners banyu abazire tukabagamberaho abazire bona tukabagamberaho nabo bashemererwa bagira ngo mukama yagaruka meshara ziti nti yes abajantu butiya no kushaba kugira ngo iki yatandikire kikamuheru akihendere nka nyine kuyaherize yahise mu meza ashatu tuwaduza ashatu nahurira mbwe tinashemererwa nahurira ntashemererwa nahurira ntagira amani naza kureba dogita dogita yantwara umusikani uko utakagira mu rwego y'uno utakakoze sikani y'uno utakakoze antinento y'uno nkana nkora antinento konka ntakarebire na keji any discomfort ningashe kiri kunteganisa yasinzo mu kuzayo bari kusebera kugira indege kunazo musikani dogita yangira ngo nyuma abana bari kurenga babiri nangwa naye natina abana bari kurenga babiri umukika cy'intariyo narongo wena umukika cyitubinemu nyineyo umuco mushija think no shati babinemu kunga mu wito kaba nankeji bari last born witu aina barongo then na anti wanje ari kuzarwa na mama nawe aina bashatu in fact so kunahurira ubwo busasi banje mwinama abana bari kurenga bashatu hati ngumisiriza hati dr jango garuke ubugena n'umushija nje ndanyenga umushija sigara nakujya ntinitwe kozisa umushija sigara nakoro bya business ndeba titaro cyamani munonga kuzana antinento kumpeza dr jango ngarukeyo ubwe kerinke miezena kwiyesize nkemezena kunkana bwe still mpurira ntarije owe bakuza kugambira ngo harimo abana barengera bashati na meza ashatu yes na meza ashatu muje wagaruka yamezana nje nagaruka yamezana uti nigwe kunkonfamingira ngo nyine mabana mukaga so ukamenya ngo ina abana mukaga ahamezana kandi manya ngo nyine mabarengire abari kurenga abanankeje twins ngashabarongo ngata kumanya ngo nibangahe kunagaruka yamezana kamezana umpa deni yanje ngo nyine mabana mukaga twazo musika mutuma jena twarize hamwe nkatina aho kuba dogita kuya ogwe nyine umwami wabe nakora sikani nabo nka kuya jiro musikani yareba bari mukaga yanareba nawe yatina nara yandeba yanzorera misho nambuza dogita ntabana bahurire kandi manti ni nkabana bashatu nkabana bashatu
generally nyo kandi mangu ni bashatu Dr. ndeba yatina yandeba namanya nti tabana maybe ashanga bafire namuja Dr. bana banje bahulire ati atabana bahulire nanye natina atabana bahulire ati konkandi kureba abana mukaga nkatina nagira abana mukaga nyuwe ninza kubakora bata utumukama kana kushabira abana mukama kaba kushaba konka wampa full dose naje nti mukama nkatutukara nabugwe bigama naje ninza kubali sabatani ninza kubatora kubakikira batana ndi kuzo mu irwariro ninza gukora ki tutekateko tunakubazana nta iyo watekateko kuza kubatora ngene ngatekereza bingi no kubazara nta naje nti wirai manage wirai hando Dr. Jataza noza kukibasa niko kungambira ngo haro ndijo nabo baherize kuzaza kutunga na wayi n'abana batanu ati kandi abana bakuzire hati nanyahunje ngaruka mamani kwangambira batanu nti at least difference eriho no mwana tushiminizi naye neza kubakuza hataho ngumangiramo kuguma nkumpeza nanye ntaha hati ngambira umushije aka expression ya tiroekane sheta yamaona akashakuwa tina yagira ati oh god isi yakoze rakagumana ajati aturanganya ati nkemirundi nkeshata yeso ya nawe yatina naja nti namazima nti mukaga atuko hamezana indekane ingana ki ameza ibondoro kari yagira uruhango yes ibondoro kari rehango riri nko amezi nka urukunde urukujyanga inenka mukaga abo kuba bamwe bakandi bambugana bajyanga kubiso ngwiwe ndayone kuraburizo buri shaha urinda kika ati nanye shoga kubagambira shoga kubagambira nti manya nti numare byo rukwesigariza echo to kukigamba no tina nti konka kunyi nibondo rihango natural nti nibondo yanje ni rihango tumuri kurumanya unobi konka finally bishiriza so jane yamezana kuruga hamezana nyuma ngo kazara amezi mushanje yes amezana ntiyo ngumani visiting doctor ntaka yaga mezana kuba nyina meza ashatu kunagire bajyanye nyina meza ashatu bakora kibagira ngo nyine ndane basa kuremera then bakora stitch kusiba nyine nda kugira ngo itaremererwe ikagira ki abana bakarugamo bakora stitch then yahise amezana amezi 5 twagatwara nkamezi 5 kanta kabasa kutambura kandi impura wena wena ndinko wine nkamezi 9 ndinko yokorire ndikonye yes amezi 5 gahika amezi mukaga gahika cyo cyaba too much najya ntona ndahise amezi mushanju ukana uriya nonywa twariza hamwe nkabandi yo tunkagambira doctor kuni India ndio tuntu tuki mpaga ndio kandi agaunke kebjiko bingahe mpora ndikwenda kuriya konkandya mpaga wina shortest time ngaunke bijiko bibiri atugire nkebihimba ningashe binyebwa ndiyahonka ebjiko binabitano n'utuceri then mpora nahaga juice ningashamizi nkanyaga nkakacweka kakanangeje kakakopo mpora nahaga ncyonzo wa doctor gira ati ugumoriye kace konke mirundi mingi kandi of course cyande mire wabyamire nyekiro umwe nkandi agacyakiro basi ukano byamashitanda I am sorry to enter into your privacy. Istando kano shitembo tamukazo. Ebimpo mwen nka orally uncomfortable. Nano gaya uza kuhinduka wararebere nkente yari kahaga. Ukwiri kurara negaye. That was me.
so it wasn't an easy journey. So kunahirize nahise amezi mushanju abadokita bajangu now it's time, prepare yourself for the season now, the babies are ready, bari ready kushobora mbwenu kufacinga bakaza hero. Umusaza uri kugaruka cyo inyuma umunda umukazi wo kuboye inenda umwana none uhura notera hata babana mukaguka no bahurira mbatera. Yes, bashamba ugashambiraho exactly uko wakigamba niko cyabene kibi abo kuba bakagenda bayika eruguru bakabugwa space nyina endeka over expanded expandinga mnonga bahika neruguru wo mutima hansi yibere nkaha baza no mu mbajomu kunkaba kandi batera umutima mu mbaju batera both sides bakane batera mbwene kutwariza hamwe. Amezi mushanju kuna ikiza amezi mushanju ba doctor bangambira ngo bari ready kuntana nkeje kutwaro musiyeta mtaka ikiza amezi mushanju baja nashaba najanti niyo kunahoyo ba doctor ba doctor bagira ngo kare ija uguma hana nkeje ahirwariro kore monitoring so mwana iroro kamara yo kwezi kumwe kuna ikiza amezi mushanju kazarira ko amezi mushanju nayo nke sandemo aho kuba nkazo nkamara yesandemo yana nkeje bed rest okuyine kilo zingahe kayine kilo kinana na mushanju naturally uko birotine ndo hoine zingahe nine kilo nkaga ni 5 kandi ubore okota kuti kanta kaje so kuba kutiwe musana bakagambira sex z'abana sex z'abana tubarazi confirmingireje abo kuba abana bakaba migine bona babiyamiririne batine breathing space so doctor nawe atabicengeje skani emwereka kuyabe naza kuskani ngo kumureba uriya mutireho mutwe kari kamutireho mukono so skani kajangu ekatuteganisa general agent doctor kandi nanyojuke nkanta kainda ngungarame for a long time nchigarama binteganisa agent doctor ebya skani katubireke byo kumanya sex tulindekera cyari bwije ngene niyo bya kumanya ngo nyino mwishyo mwe nabojo batanu nkabimanya bamazire kuzarwa no bunabe nabire ni manya ngo nyinabo abo abana mukaga kunkanga takamanya ngo abojo ni bangaye ningashabishiki ni bangaye so wazara amezi mushaje na weekend nka weekend kuba kugizere ngo kuri ka baby how did you feel ukano bicenga bito of course wargo mu theater no banza wagira mukaka uje nakuba kugizere ngo enter theater ukahurota yes before ngitaka tayiro mu theater nkabandi nchanti yes tamwe ndikuzo mu theater nkangumire kutwareza hamwe nchanti kubara bashemizo gomba wabana batanu nanye mukama naza kunkwasa nanye banshemeze kandi inchire kunga kubaze ngutaha mu theater bakuje kabiri bijwaro wareba ba doctor bona bagiza muga yes waraba doctor bona bajwire bona baringa nko kuba kuba bajwire najanti kweli tumukama bari wo wakora yes najenda ngumire ne kwasize mukama ekirarugemu mukama ni waraba ya ncarabe yakunda narugamu banshemeza narugamu no bukirabe cyabene kishasha byanguye byo kushemeza ukamara mubwire kwingana ati kamara mukenda chika kama 12 nga 13 rero torabicenzire mazama roden bara ba doctor bari fast bari so fast you think generally think kama yakenda chika zina amazire mukunganinka no tengo kuba utarabicenze because a normal operation uko nuzara nk'umwana omwe it must go beyond 1 hour back preparing process ejo mbweni yona
process yo ku preparing niyo namenye ngo uri kubuza kutandika kushara nawe dakika 20 abantu mukago betaki nyo kane mpura ukano huje barashanyarize wena barashanyarize wena konkankani ndeba ba doctor bali so fast doctor kagamba gasiza cotton akata kigambaga ngo yakigama ngo bring scissor ninga wata akaja scissor cotton goose byona byo no mu gamba bring ubwire no musaka yes akagamba scissor cotton bakaba ba doctor bangahe bakaba ba doctor nkaba doctor bana yes bakaba ba doctor bana bona so kumwahereza kuzara abana mwabatahi bagumaho bagakoreka wabareba kutamaze kubamazire kubihamu yakariho ambulances ibiri ziri aheru zikuruga bakaba tumira ambulances yes akariho ambulances ziri kuruga Holy Innocents hano yahitule Holy Innocents sana nkiji ayiba transferring zo zikazi ziri aheru kubabire nibihamo umwe bamutwara dene yinde bugane yindi bihamo umwe bamutwara nkabasya bakabine kilo zingahe ninga tubarabapimireho kilo zibabire bine ekindi kuma bana bakabale above 1 kilo then babiri bali below bali hansi ya kiremba obwahati tinka tibakabapimire konka nindeba hayine honke mpimpinduka eriho abo kujangu bali mu oxygen bachaba 10 bunto munyindo kusokuza kubiha oxygen kubapima nishinjani kiteganisa makanti njabarinzira ngo babanze barga oxygen nisho cyashiri kibazo cyansira ukora taho ba managinga mutabana abana abantu ba managinga turi kubahereza ahubwo kubanza bakabanza babahereza glucose kumara nkebiro nkebiro nkabishatu then kubaeza babateka amatega formula yes amatega bari kweta formula yes so butiyani bana amatega formula niwe nimba amashereka ubwine amashereka ngine kunkani machi nituche mnonga tino watiro kusikama okusikama bachari ya oxygen tukatubakasika bali ya oxygen ati umuroro kamanebiro bingahe miraro utakagira Holy Innocents kubashanga kamara y'ibiro kamara y'ibiro bishatu then nabashanga Holy Innocents yes mwino hat process eje yona iwe ushanjije mu challenges of course ni manga bana bakija bi excitement konga I know ngo ni burden ya man challenges zindebire nezi challenges zindebire ni general kutwariza hamwe ni ndeba ziri challenge ya mate agampa gutabagambira go bari kunywa akachebemba kanywera ibiro binge bachebino bakanywera nk'ibiro bishatu babe bakamazira kandi akachebe kamwe ni bakaguze emitwaro 69 ai mukamana so oroine kuba prepared mbwenu kind of course birabita kwanguhire oroine mbwenu kutina oroine kuborede abo kuba gahwamu toine kugamba kugahwamu abana tebakasi batanywire oroine toro kunoko karebeka ngo baza kumara mechi chebe at least wa ine nkabibiri birya standby ninga bishatu bene yindi challenge eyinde ni challenge yinti nirene challenge ya accommodation nyebuza okutura ikomuka numupangisa tichapangisa kutura ikomuka estande chabona baro taken exchange mwino actually konkaba bana nijani nkubate baza kubana baberana in another murume yindi anti manje chintu kumanyisa imu displaced already yes because barasa kugira ngo hariho ene
of course tubakarana na nkeji n'umukozi apana Asho wo mukozi madam oyino mwenka tokateka teshere kurunda bakozi because ati no boyino mukozi oyino boyino mwana omwe oyino mukozi omwe konka emerume koraki erema yaro bwana bwa ubutukutura nabwe harabana abutukutura nabo bwana bubiri obwa so turi waredi nibuza kubani burarana mu the same room na buriya ni bushoma ecyo kikweba sister wanje buriya bwarugayisho murwire senyiga bwagisiga bariya enjanye bebishenge bingaye nebishenge bibiri then nekinde kurekira teganise ni transport okutura atambure turi kuza immunization nyebuza nituza kuba boda uburyo mwe nza kumuhereza bode yeye shi noza kufurirwa ronortwara umukando babagemera umuka so ni nyebuza nituza kuba nimba mwe kunkaranga takuhereza abana kaburo kwiyataho buri nima yangu abantu abaturira hero ko nibaza kugira nabo kubayamba Manya mukama naza kutuyamba nakutema umuhanda abo kuba kuyagire kubampereza kana manyo kwara bareberere ningashoye kwaratema umuhanda bakagira bakabaho ati we general amagaraga wono yehurura amagara kanje ukundi kwehurira of course wano yehurira mukubi munka wano reba abana you have to be strong no hurira no busasi bwagenda uko rukwehura konka oyihereho urukindo no mati nabo turukara ukakukira nigwe ruri kunshasha kusha runshasha mukake konka ni manyangu nabandi bacyara nabo niko bari kushasha babashemeza so icyo mponye ni mangu nyine kukigumira with time niruza kukira hamwe maybe kinde kinanayebwa eyindi challenge yindi ku entinisize nebe bimpa ebibari kweta ngo ebyetago bya burijo ebyetago by'abana pampers kokuwahura ebizwaro kuzwara amate sabuni byabasoya ibyo biri nabyo bitutira bunkenke bigambigo nyono mushishe na family tuna gukora namani kunka kandi katenge ngo family ne supporting family ne supporting akachaka ibine ne batuhereza bambi mwino mpurikiza bagamba mpurire we kwa beno mugambira ngwenze abahurikiza bagamba mpurire bona kucira munonga abinamaka aza batine batakabwine bana ningashi batakabwine ruzaro nimba kutira ningashi nimbagambira tekikuru no kwesiga ruhanga kandi ukaba patient ningashoka gumisiriza abo kuba mukama wayine timing yeye yari gukoreramo ibintu tukamugira ngo bisiwe kuyansibiza ekikuru no kwesiga ruhanga then wokashaba then akakole byeye ekindi kinani ngambira abahurikiza ningashikubashaba nishaba nti uriyo mwe nayo buyambi abase kumpikirira kake ningashika hango ninkakize mikono ebiri kandi ninsima sofa araha bari kumperezaho bari kundetera hirwariro bija bantayayira bampereza ke bampereza kunkanishaba manyo buyambi tebukwayo kandi byetago tebikwayo nkanishaba kandi nimba mbeshengereza nti mwamwina kumwe ayina kaine kona abase kumpikirira akena kahango ni nsima wano ija urukwenda kutureba of course ni turi mbarara umwirwaro ry'abane bari kwetaho Innocence Nyamitanga then inamba yanje yesimu ya MTN ni 0775 14 70 43 then banjigaruke mu ndagarusire 775 14 70 43 then Airtel 0702 48 65 78 zona zijyo mu mazina ga Betonde Glorious Ubaye mnonga Glorious kwishiriza gambaho nitwe washanguraho record yo mushija woko witishita gwenda kacumita kazara abana batano umwaka uguhwire
ensi yona yahinda tukataka cyurahoga mwene Glorious washangaraho record konka no kushabira real ngabantu bakwemikono abana n'abarwara nibenda kurya nibenda kunaba nibenda kujara nibenda koraki konka ekikuru munonga no kugira ngo itwenka Radio West twakusima okutereza obwire bwawe ukaganiraho n'abahurikiriza betu tingwe nangundengaho program yitu yashitama kutebese nabanyina ngunjukomyako obwire bwayo nobukoma onetandika shamuna kuza shamuna necweka burura mukaga turukureta abantu nkaba Glorious abwa program shitama kutebese nagumande Anita Masika kandi nimbeshengereza ngo abwa programs za Radio West ziri kugenda misho mutarugaho Shitama kutebeze ahariga na katonye zibiri Radio West gamba mpure